Page ar shín list agam. Hello Colm! Hello Colm! Cén chaoi bhfuil tú? Cé bhfuil tú? Cá bhfuil tú Serena? Cén fáth nach bhfuil tú sa sa rud? I am! Cá bhfuil tú Máirín? She's there. Cá bhfuil tú féin Máirín? Go isteach ansin, okay. She's swearing out and then. Go go fada níos faide siar. So Yeah, Colm, go tá further muid ag dul ag inseacht scéal dhuit. Agus úsáidfidh muid na pictiúirí sin sa scéal. An mada, sin pictiúr de mhada, ruff, ruff, agus mapa aige mar tá sé sa tóir ar chnámh. Sin maide mar dhuine, ar nós stickman. Seo tine. Ch. Te. Seo uisce. Nós loch. Seo damh, cosúil le tarbh. Damh. Seo francach a bhfuil píopa aige. Agus seo cut. Seo cut. Cut deas. Ok. Now inseoidh muid na scéaltaí seo. So, Gina, cut a bheas agatsa? Francach a bheas agatsa? Máirín, céard ba mhaith leatsa? You will have to have that. I'll have the dog. Bhuel, an mada, ok. An mada an chéad an chéad cheann atá ann. Ok, tóg é sin an an mada. So. No, don't put it up yet. Tráth dá raibh, bhí seanbhean chráite ach bhí sí ag iarraidh muc. So chuaigh sí chomh fada leis an margadh agus cheannaigh sí muc bhreá ach bhí an mhuc sin ceann dána. Agus nuair a d'imigh an tseanbhean ón margadh, ón aonach, ní bhogfadh an mhuc ar aghaidh, ní shiúlfadh an mhuc ar aghaidh, ní ghluaisfeadh sé ar aghaidh a chor ar bith. Mar sin, dúirt an tseanbhean leis an muc, Mura rachaidh tú anois chun tosaigh, gheobhaidh mise mada agus bainfidh an mada sin plaic asat a chuirfeas ag bogadh ar aghaidh thú. So, chuaigh sí chomh fada le mada agus dúirt sí, A mhada! A mhada! Máirín, cuir ansin é. Go maith. A mhada! A mhada! A mhada! Bain plaic as an muc a chuirfeas ag bogadh ar aghaidh í. Ach ní dhearna an mada tada. Mar sin, dúirt sí ansin, Bhuel, gheobhaidh mé maide! A mhaide! A mhaide! Buail an mada nach mbainfeadh plaic as an muc nach mbogfadh ar aghaidh. Ach ní dhearna an maide tada. Mar sin chuaigh sí chomh fada le tine. Agus dúirt sí leis an tine, A thine, a thine, las an maide. Nach mbuailfeadh an mada Nach mbainfeadh plaic as an muc nach mbogfadh ar aghaidh. Ach ní dhearna an tine tada. Mar sin, chuaigh sí chomh fada leis an uisce, an t-uisce, agus dúirt sí, A uisce, a uisce, múch an tine! Nach lasfadh an maide! Nach mbuailfeadh an mada! Nach mbainfeadh plaic as an muc! Nach mbogfadh ar aghaidh! Ach ní dhearna an t-uisce tada. Mar sin chuaigh sí chomh fada le damh. An t-uisce. Gabh mo leithscéal. Chuaigh sí chomh fada le damh. Cineál tairbh. Bó. Agus dúirt sí leis a damh, A dhamh, a dhamh, ól an t-uisce, nach múchfadh an tine, nach lasfadh an maide, nach mbuailfeadh an mada, nach mbainfeadh plaic as a. Muc nach mucadh ar aghaidh. Ach ní dhearna an damh tada. Mar sin, chuaigh sí chomh fada le búistéara, sin fear a bhíonns ag marú na n-ainmhithe le go mbeidh muid in ann iad a ithe. Búistéara. Agus dúirt sí leis an mbúistéara, A bhúistéara, a bhúistéara, maraigh an damh! Nach n-óladh an t-uisce, nach múchadh an tine, nach lasadh an maide, nach mbuaileadh an madadh, nach mbaineadh plaic as an muc, nach mucadh ar aghaidh. Ach ní dhearna an búistéara tada. Mar sin chuaigh sí chomh fada le rópa. Agus dúirt sí leis an rópa, A rópa, croch an búistéara, nach marú an damh, nach n-óladh an t-uisce, nach múchadh an tine, nach lasadh an maide, nach mbuaileadh an madadh, nach mbaineadh plaic as an muc, nach mucadh ar aghaidh. Ach an rópa, tada ní dhearna sé. Mar sin chuaigh sí chomh fada le francach. Agus dúirt sí leis an bhfrancach, A fhrancaigh, a fhrancaigh, ith an rópa, nach gcrochadh an búistéara, nach marú an damh, nach n-óladh an t-uisce, nach lasadh, nach múchadh an tine, nach lasadh an maide, nach mbuaileadh an madadh, Nach mbaineadh plaic as an muc, nach mucadh ar aghaidh. Ach an francach tada ní dhearna sé. Mar sin chuaigh sí chomh fada le cut. Agus dúirt sí leis an gcut, A chait, a chait, a chait. Ionsaigh an francach. Francach, Alan. Ionsaigh an francach. Nach n-íosadh an rópa, nach gcrochadh an búistéara, nach marú an damh, nach n-óladh an t-uisce, nach múchadh an tine, nach lasadh an maide, nach mbuaileadh an madadh, nach mbaineadh plaic as an muc, nach mucadh ar aghaidh. Agus d'fhreagair an cut. Sé freagra an chuit ná í seo. Ó, a sheanbhean, a sheanbhean, a sheanbhean, a dúirt an cut. Faigh ruainne beag bainne dhom agus ansin ionsóidh mé an francach. D'fhreagair an tseanbhean maith go leor agus chuaigh sí chomh fada le bó agus d'iarr sí ruainne beag bainne ar an mbó. Agus dúirt an bhó, Á, tabharfaidh mé ruainne beag bainne dhuit, ach beagáinín tuí a thabhairt dhomsa. Shiúil an bhean go dtí an pháirc, bhain sí beagáinín tuí agus thug sí an tuí don bhó. Agus thug an bhó bainne don tseanbhean, agus thug an tseanbhean an bainne don chut. Agus d'ionsaigh an cut an francach. Maybe we should have Francach, francach. Maybe we should have the francach running by in the car. Oh, beidh sé okay. D'ionsaigh an cut an francach. Agus d'ith an francach an rópa, agus chroch an rópa an búistéara, agus mharaigh an búistéara an damh. Agus, ok, is beag nár mharaigh an búistéara an damh, agus d'ól an damh an t-uisce, agus mhúch an t-uisce an tine, agus las an tine an maide, an maide, agus bhuail an maide an madadh, Agus bhain an madadh plaic mór as an muc agus bhog an mhuc ar aghaidh. Agus bhain an tseanbhean a teach féin te teolaí amach sa deireadh thiar thall. Agus sin scéal na seana-mhná agus a muice.